Быйыл биһиги Устудьуонческай тутар этэрээппит Сапим 72 тэриллибитэ биэһин сылын бэлиэтиибит. Онон сибээстэн кыра ахтыы курдук оҥоруохпун баҕарабын. Бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ Абрамов Константин Николаевич диэммин, Сапим 72, 73, 74 устудьуоннар тутар этэрээттэрин байыаһа, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Бэс ыйа 2022 сыл Мугудай, Чурапчы улууһа. Быйыл биһиги устудьуонскай тутар этэрээппит саҕалыыта истэ, устудьуоннар тутар этэрээттэрэ Сапим 72 тэриллибитэ. Онно аан бастаан сылдьыбыппыт биэһин сыла буолар. Истэ Софин 1972 сыллаахха тэриллибитэ. Кини састааба сүрүннээн бастакы курсу бүтэрбит физико-математическай факультет устудьуоннарыттан турара. Физик 71, математик 71 группалартан. Софим диэн расшифровката студенческий отряд физика и математика диэн буолар. Отряд бастакы командира Каратаев Василий Федорович, комиссара Чехардон Петр Петрович буолаллар. Бастакы сайыммытыгар Үөһээ Бүлүү оройуонун Дүллүкү диэн дэриэбинэтигэр үлэлээбиппит. Ол туһунан кэлин сиһилии кэпсиэм. Софим 72 тэриллибитэ 45 сылыгар 2017 сыллаахха Бэс ыйын 30 күнүттэн от ыйын үһүс күнүгэр диэри күннэригэр Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах сынньалаҥ баазатыгар үс күн хоно сытан этэрээт этэрээт байыастарын бастакы улахан көрсүһүүлэрэ буолбута. Номнуо 5 сыл ааһа охсубут эбит. Ол көрсүһүүгэ этэрээт байыастара бары кэриэтэ кэлбиттэр этэ. Дьэ чахчы чаҕылхай, өйгө-санааҕа хаалар, киэҥ далааһыннаах, умнуллубат астык тэрээһин буолбута. Бу историческай көрсүһүү туһунан биир эмэ байыас сиһилии суруйуо диэн эрэнэ саныыбын. Быстах билэтээһиннэр биллэн турар бааллар. 45 сыллаах тэрээһини ыытыыга анал комиссия тэриллэн үлэлээбитэ. Комиссия үлэтин уопсайынан Софим этэрээккэ ыытыллар дьаһаллары көҕүлээччинэн, биир сүрүн тэрийээччинэн, сүүрэр-көтөр киһибитинэн, салайааччыбытынан төһө да Москваҕа олордор үлэлээтэр Максимова Поисеева Светлана Иннокентьевна буолар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. 45 сыллаах юбилейы көрсө кинигэбит тахсыбыта, ол презентацията буолбута. Сүрэхтэн сүппэт дьикти кэм Софим диэн. Бу баар тас көстүүтэ Дьокуускай куоракка көмүөл кыһатыгар тахсыбыта. Барыта объема 304 страница. Хомуйан оҥордулар Габышева Саргылана Егоровна, Старостин Егор Гаврильевич. Кинигэ аннотациятыгар маннык суруллубут. Саха государственнай университетын физика уонна математика факультетын иһинэн 1972-74 сылларга тэриллибит Софим устудьуоннар тутар этэрээттэрин байыастарын ахтыылара киирдилэр. Эдэр саас, күүстээх үлэ, доҕордоһуу, түмсүүлээх буолуу романтиката арыллар. Оччотооҕуга иҥэриммит Сапим байыаһа диэн үрдүк ааты коллектив иннигэр эппиэтинэһи, бэйэ-бэйэни убаастаһыыны, олохторун устатыгар илдьэ сылдьар дьон ахтыылара ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар диэн. Биһиги этэрээппит иннинэ да, кэнниттэн да Сапим диэн ааттаах этэрээттэр үлэлии сылдьыбыттар эбит. Ол эрээри үс сайыны быһа субуруччу, уларыйбакка сыһан, биир састаабынан улахан тутууларга тигинэччи үлэлээбит, бүтэһигэр Сиинэҕэ 1974 сыллаахха үлэтинэн, атын да көрдөрүүлэринэн Саха государственнай университетын алмаас тутар этэрээттэрин ортотугар бастаабыппыт. Ол аата республикаҕа бастыыбыт. Итинник Софим этэрээт арааһа суох быһыылаах. Аны республика устудьуоннар тута этэрээттэрин ортотугар кинигэ таһааттарбыт этэрээт мин билэрбинэн эмиэ суох. Альбомнар эҥин бааллара буолуо, оттон бааллар. Ити ахтан ааспыт ситиһиибитинэн биһиги Сапим 72, 73, 74 этэрээт байыастары сокуоннайдык киэн туттабыт. Кинигэбит мээнэ кинигэ буолбатах, капитальнай үлэ. Ахтыылар элбэхтэр үчүгэйдэрэ, олору хаартыскалар киэргэтэллэр, ситэрэн биэрэллэр. Материаллары наардааһын, кинигэни аттарыы барыта киһи астынар үлэтэ. Кинигэ компакт-диск баар, ол онно элбэх хаартыскалар, видеолар бааллар. Манна маны барытын хомуйан редактордаан таһааттарбыт Габышева Саргылана Егоровна, Старостин Егор Гаврильевич сүҥкэн үлэни дууһаларын ууран туран үлэлээбиттэрин билигин кэлэн өйдүүгүн. Ити бэйэбэр сыһыаннан этэбин. Кинилэргэ улахан махтал, бокулан уурабын. Кинигэ таһа переплета кытаанах, тас киэргэтити оформлениета наһаа тупсаҕай ис киирбэх, киһи дууһатын ортотунан киирэр. Бу кинигэни хантан булан ааҕыахха сөбүй диэн ыйытыы, ыйытыы үөскэн сөп. Биллэн турар, Софим 72, 73, 74 урукку байыастарыттан уларсан ааҕыаххытын сөп. Уонна Дьокуускай куоракка Александр Сергеевич Пушкин аатынан библиотекаттан билсиэххитин сөп. Быйыл Софим 72 Устудьуонскай тутар этэрээппит тэриллибитэ. Биэһин сылынан Бүлүү бөлөх улуустарынан автотур былааннанар. Тоҕо Бүлүү бөлөх улуустарынан айан буолуохтааҕый? Эппиэтэ судургу. Биэһин сыл анараа өттүгэр бастакы сайыммытын Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүгү дэриэбинэтигэр үлэлээбиппит уонна билигин Бүлүү бөлөх бары улуустарыгар биһиги эрэллээх доҕотторбут урукку Сапин 72 этэрээт байыастара олороллор. Онон автотурга барааччыларга үчүгэй сымнаҕас айаны баҕарабын. Аныгыс көрсүөххэ дылы бакааларым.